Maluel pa yamale malchelo sa tatu ne fo watato feirai le tau fai unga le nei ba yaso ile amatanga ia ole nei fai unga le ba yaso le watato wal fai bai ile fa mana tuina lea ole e seta ia ole maliwa i ole ri faola lo mai o se fa poponga fo nei o tatu tala me na tupu sa moa e mu mo tu tatu tala e to lua ni so malo le tulu sa awinatu mo sa ilinga tong fitinga ia tulu mamao o le ua whamau ni a maile maari liu ai le i whaia i a tau tonga e pe ona wina atu ai whamau ni a maile le tai le tunu le fionga le li pāle mia le sunga la ule le mani tole o te pola te vao po sismin le pāsi ai le ka peneta o le fesoso ni atu lea le malo a ngai ia i lantou po a inga foi ia po ila ua ia ua papena ona whano soifua e pe ona whaamauti no mai e le tai o le atunu o sa wili linga le nei o le nei tala. Le tau tonga na ven tau tonga le fatu. Na maliu e le i whaia le tau tonga. O le maliu foi mai ni intia e maliu foi e le i whaia le tau tonga. O tupe sa wha nganga i mai e le titi. Ia sa whaia whaia unga ka peneta e tau na whaia so soani le mano. E tue wha foi na mea tino maliu e le mawhaina avena e tātou tangata e konfiki e tulau lava ai la fo ia i o e la na whaire fufua ngano i al kapeneta e kava le malo le toi wha fo i mai o tino maliu i e tō lua we did our best le ale mea nei u iai na ave ma le tali tō nunga e soifua maola pea mai au tato i e le tala lea u whatonuina le Minsta ma le soifua maloloina e wha mawina loa ia fale mai o le a tātou dio mo le evenga o tātou mai. Wa ave le whatonunga e tolu fale mai tono New Zealand. Tolu company la tau te handolina New Zealand. Whapena fo intia. A le lau mo mai Malesi company fo ofiti. Wha mo mwere na o sosoani le malo e tue wha fo i mai tino malio na i tātou tangateina malio. Mai le whaamsinonga mawalunga ua whaamautua le whaamsinonga mawalunga ia le aso po le masina o ke topa le tausanga le nei o le aso sui nai mau o leo leo e whaasanga se li talevau tolu se fulma le lima tausanga e sofa ia ale fonga a mai le fio anga a maile ia le pata o le mataupu lea e pei ona whaamautua le whaamsinonga le aso sui nai mau o leo leo o nolo te ena e le rio ale fonga a molianga e pe ona tua ia mo molia o ia leo leo e ale le umio se au penga mtautia fa o lima tu nga fa pele tam faile e fa ho ia le manua inisio talavo la hiti o fa blave le na tu le mai le tau sanga se vai tu nei na wo so fa ia le rio ale fonga ia ni talavo se to lua o le tasio ila o se fulma le tolu tau sanga o le tasio se fulma fitu tau sanga e ma fo mai ona tu langa fe se inga lava a tangata mātutua i tua oi po o whanua, lea na mafuai ona whaatino lea o sa whainga, ma manunu ai talavou, e mafua mai i leanga ese, sa whao ina aia liri o ale whongaa, manu a nga i whana witi. Na tau fia talavou i le, pal mai tele mato tua, matong fitia, mato te ai tua, i te iane o le sila le whaamsnonga, e le ma le tūlanga i peona tūlai mai, e ala le whao ina leo manua, lea na manunu ai e nisi o whana witi, i lea whaalape lave. Inisio tātou tala, o lea ua whailoa le taitai o lea tunu u, le tau fia lea po le tuina mai leo se polo inga le whaamsinonga ina ia tau fia ai le tūlanga e peona mai le whaiunga e solo ia ai e le no foa, o le fionga toi lupe pulu mnuku on se mo le sa se e mai i le no foa le tu malo whalea lili numere tasi, o sa wirilinga le nei o le nei tala. Ei na longo ina iau. Ina ua maea o na tu ina atu i lumo le whaamsinonga. Le tālo sanga ina ia tāo fia le i unga le whaamsinonga. Se ia tā pena nisi tūlanga mo lona whaamoe moe mo le rumanai. Ato ai ma le apili e tu ina atu i lunga o ai ainga o le constitutional challenges. Ia ma le tūlanga e lui ina ai le whaaiunga o tu ina mai le whaamsinonga. I lana ia te tau whaatangata anu o loa fia i lalo le whaavai. O le malo Samoa. O le sa longo ina i nei au i la uri nei, watalia e le watawa veina nei le whaamsinonga, le tau fia o le whai unga le whaamsinonga,
se ia mai o na tapena uma isi tūlanga o le ua iai le whai unga a ngai i le toe whesilingia o le whai unga wa iai nei. Mai o te manatu o i sa ave fo i eltu lalo, ia ma le tūlanga o i o ala o mea. Ina ia manino le malamalama le taoto o le whai unga le whamsinonga. A ia manino foi ma malamalama le tūlanga e pui pui ia te tau a i latou ua fia. Le lau te whasi sila lo iai o le whai unga a le o lo tau o veina le mta upu le taimire nei. O tau fia le whaatino ina le unga o le whamsinonga. Ina ia wha solo mua le reviewinga ia ma le tūlanga o le luina o le whai unga watu ina mai i lalo o le constitutional court. Ina ia mawhai ai o na ta oto le angatong le whai unga le nei mta upu. Mai a whapetu la i whaatulanga sao o lo tau fia le unga e vea pe ia ma whaipura li tu malo se ia tau nuu le tau nuu unga o iai le suenga muli muli o le ufai iai le whaamasino le whai unga i le so. Te tūlanga ese le tūlanga na iei whaatinonga o pokalame o le seta po le whailunga ina o lea po le whaamanatu ina o lea Somaliu ina iei ia le lau mua o le kolisi o Vaimonga. Na mata mai lava i senga iwa ia se wha solo mai mapa ia le vasenga se fulu ma le lua po le whaiwa so. Le lava na moli mawina le tūlanga mātanga o fia ma le mawalunga o whaatinonga le whanau e whamanatu ai ia le pupuanga tio le li wha o le lunga le Santaro e tongi o le ina le tangata sala. O se vaenga le nei o le whaatinonga le vasenga sifuma le lua le pe o le whaatinoina i le whaiunga le nei vai aso i le lau mua o le kolisa vai maunga. Ma le tātou tala muli muli, o leo o whailoa le teitai o le atunuu se tūlanga whaamama a venga tele lea e mole mamalu po le tātou atunuu. Ina uanga i mai alo matama whanau o so tātou tunuu e fisosoni le tūlanga o tong kitinga ma o nanga whaaso i fua malolo ina. Ai mai se fo i le fisosoni mai le malo saina, ma pele malo fiti. Mo tātou tangata ia o ina atu mo sa idinga tong kitinga. E silia mar se fulu miliona le tau o whai, whaatupenga o ngase lo o vina atu ia tunu i whafu i tau sanga te tasi. I te iane o lea lava ua sa ili a wanoa ma sa ili a wala le malo ina ia mawhai o na tali tūlanga o mana o ngā mōmia. O sa wililinga nei po se whapoponga nei o nei tala. E lano mai ana nafi mātou whiro i whiwhia, lai whain mātou whono e sa ili aini company e wa ia tātou mai. Ia e tau me umanuia. Tātou fo mai o tātou company umaia le New Zealand. O tama whanau ma Samoa. Mua, e le ai ma se Samoa e tasi sa iai. A tama whanau mana le tunu, company e tō top. Le ua mai e ofa ma le lato fsosoni mo le tunu. Ma o te fie fo whailoa atu le o se tasi o tama whanau wa leva nei le alo e whaasino ia a Mau, Patrick Cheng Mau. Ia ma le alo e whaasino ia Pari Pesivo, Te Wila Pesivo. Io e o tātou tama whanau wa leva na ngā rurua i whafu. Hai whawhetai o lātou wanganga o mai e vaai le whaamoe moe o le se tasi foi o tamaitai o cruising. Sa rifo vai e te au i o toto e New Zealand lo mai. O manatu ai, whaonga ia tātou tangata. O lava teimi o whaonga i kia Malaysia wari i le sai o i New Zealand. Ai sa whaifo le lato tautua. Al whale mai la leini i Intia.
te lele i tūtā ua marpa ua tau. Lena laina whiriwhiri whare mai lua te mini nei. Ia a lewa whai ua nafi i wha mai fiti. A lewa maile tāl sanga saina whatai tai lato. Heu tato vaila i rope ki usau sainga mpuaka ngofia. Ue whaafonga tulanga pia na i tala mena tupu i Samoa nei, ia manuia telele nei a so e maise manuia le amtanga o le seta so i fua Samoa.